na kwa lenaneo la Makgulong A Matala le thuso mo taung. Hako leboe moshane so hantle fela metsotso ke mehlano ka morao hora ya borobonga. Ena ke nako momamedi a mamela le nnaneo le legolo haholo mona ho Lesedi FM. Ha hona le nnaneo le leng le lekanang le lona. Mo le ditshebeletsong tsohle kotleng la khaso la Afrika Borwa. Ha ke leboe wena momamedi e motle ke bele ko leboe wena momamedi a ratang Lesedi FM khotso o senga letsatsi lena taba tsa ka dingata holo ke kopa o ske wa fetwa o ske wa leka wa fetwa ha o ka fetwa ke le nna lena ke tla utlwa bohloko bona bo sa tsweng madi. Dumela ngwaneso, dumela momamedi e motle, dumela momamedi a ratwang ke lehodimo. Ha taba tsa ka di loka fela ho ya ka moo re seng re tsamaya ka teng, ke tla mmitsa Mofokeng e motle hore a tla kene ka hare ho lenaneo lena, mme a kene ka thapelo. Empa momamedi pele a kena ka thapelo ke kopa ntho e le nngwe, ke kopa ntho e le nngwe hore kwano wa Afrika Borwa re tla lokela hore re ke re itekole, re tla tlameha ebile re tla qobelleha hore re itekole ho ya ka moo ntho di etsahalang ka teng. Re tla tlameha hore re ke re be setjhaba se itekolang, re be setjhaba se itjhebang hore hantlentle ho etsahala eng. Mme ha re ke ra ba setjhaba se itjhebang, ha re ke ra ba setjhaba se itekolang, re tsietsing e kgolo, re tsietsing e kgolo ho ya ka moo ntho di etsahalang ka teng metseng ya rona, makeisheneng a rona moo re phelang teng. Bothata bo teng, boitshwaro, ka moo re phedisanang ka teng metseng le metsaneng ya rona. Momamedi dumela hle, ngwaneso eo ke mo ratang ka pelo ya ka kaofela. Ha ke khutla mabenkeleng hona le mo re lokelang ho ya teng, hona le motsotsong o mo ke lokelang ho bua taba e nngwe e tla o makatsa, e tla o makatsa. E re hona jwale ke nke mabenkele ya khutla. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Dumela Mofokeng. Ntate Motau. Khotso phoka. Ntate Motau. O senga letsatsi lena ngwana mme ke kopa o kokotela lehodimo ka boikokobetso bo boholo.
e ra o le kokotela o romela molaetsa go tloa lefatsheng go ya lehodimong. ya Re ke re rapelle bana ba sotlega matsong a batswadi ba bona. ai Re ke re rapelle bana ba robalang ka tlala. ntate Motaung Re rapelle bana ba reng ha motswadi a re wa mokgalema mo tšape ya bohloko. Ke a o kopa o seng hona ha o kokotela lehodimo ntate moruti Maine, ntate Motaung re ke re rapelle bana. ntate Motaung ai fela o qala naneo lena ka tsela e nngwe mme le kodulo lena le batla le kharametsa mme re rapella bana ba fetohileng mahlatsipa Ai, matsohong a batswadi ba bona, haleluya. matsohong a bahlokomedi ba bona, Ah, matsohong a bomme le bontate metseng e ba phelang ho yona. Ntate Motaung lehodimo le re hlomphile haholo ka ho re fa bana. O qeta ho nyolla ntho e bohloko haholo hore bana ba lemalang matsohong a rona. ah, ntate. Hoba ngwana o tshwanetse o mo kgalemele ka pelo e ithatetseng ka kgodiso e seng ka bokgopo. Haleluya. Ntate Motaung o bua le yena o mo hodisa, o bue le yena o ba o sa matle. Mme re tlo rapela ho na le ngwana robetseng a sa ja maobane, Ai, ha bolellwa ha tsho ke wa ja ka tlung ka mona. Ho na le e mong ngwana ntate Motaung ha ba tsebe na ho kae hona jwale. haleluya. Re tlo rapela le bona, ke tsebe rona ebe o re mametse ngwana ena yo re mo rapellang seng hona. Ntate Motaung e re ha ke tlo rapela Moruti wa ka. nke ke hopotse momamedi wa tshebeletso ena hore Modimo o re ratile ka tsela e kgethehileng. E ba mo pesaleme o re pesalemeng ya 127 temaneng ya boraro o re bonang bara ke lefa la Jehova, mme tholwana ya popelo ya mosadi ke boputso. E re bana ba botjha ba rona ba jwalo ka metsu letsohong la mohale. Ntate Motaung Bibele be re ho le hlohonolo motho yo kgohlopo ya hae tletseng bona. Ntate ka lebitso la Morena Jesu o re file bana, Modimo wa ka o re hlohonolofaditse. Re ba rapella bana bana o seng hona ba maemong a sa jeseng ditheohelang, ba phela hampe. Ntate ba hlekefeditswe maikutlong, ba hlekefeditswe nameng, ba hlekefeditswe kelellong. Ntate re ba hlahisa pela hao, pela trono ya mohau wa lehodimo. Re bua tshireletso hodima bona, re bua matla hao. Modimo wa ka ke a tseba hore o na le mohopolo bakeng sa bona. A ko ba boloke Modimo wa ka o fihlela so se buileng pele ba hlaha ba fitla lefatsheng se phethahala. Ntate ke a rapela hodima dipelo tsa rona, re le batswadi, re le bahlokomedi, re ke re ba tshware hantle. Modimo wa ka re ba boloke. Ntate ke a hopola se fela sila nna sa bua sa re ngwana enwa a ka newe lehlohonolo. Modimo wa ka a ka newe melemo yohle. Ntate re a rapela o re bana bana ba bone tshireletso ho wena ka lebitso la Morena Jesu Kriste, amen. Re a leboha ntate moruti Maine.
Semohe mothemotle ke a o leboha hle moruti wa ka ke leboha ho menahane mantswe a matle mantswe a monate thapelo e matla ke ile ka utlwa bohloko mme ke ile ka swaba ha ke utlwa se etsahetseng ka mane ka motseng wa Matwabeng ile ka swaba haholo moya wa ka wa utlwa bohloko pelo ya ka ya lwantshana le maikutlo gore hantle ho etsala eng fatsheng lena le re phelang ho lona bothata bo kae re tlameha hore re itekole metsotso le shome le metso robedi hantle o di mahloka mora hora ya borobonga ha ko dumedise le wena ya sa tswa kena ha hae hona jwale ke o dumedise le wena ya so ka fihla lapeng ke bele ke dumedise le ngwana ya etsang ka mo ratang ka teng ha bo mona ha ke mo dumedise o seng hona khotso ngwanaka dumela ngwanaka hlompha le lapa lena leno o ske wa bua ka mo buang ka teng le batswadi ba hao o ba hlomphe o ske wa tseisa batswadi ba hao ka batho le wena mme ke a o kopa o seng hona o ske wa tseisa lelapa lena la hao ka batho ho ya ka moo leng ka teng le ka moo buang ka teng hlompha ke a o kopa a ko itlhomphe mosadi o ske wa ba jwalo motho motle ho na le taba eo ke kopang hore ka jeno ke tle ke tshware empa ke tla mabenkeleng pele e tsara ke khutla ho borrakgwebo le bommakgwebo Tshebeletso e ratwang Lesedi FM re hatabatsaka di emetjena mothemotle metsotsena e bolela hore seo ke lokelang ho se etsa hona jwale ke hore ke tla ke kena tabeng tsa ka tse kgolo Momamedi na o ile wa bona ho marangrang ntho e swabisang hakakang ka mane ka morafong monna o bolaile monna e mong mme re utlwile hore maponesa a mo tshwere ha qetile ho etsa seo a se etsang o nka setshwantsho o nka selfie ho ya ka moo e leng ka teng momamedi ke kopa ya leng letswalo hona jwale a re hanyane tshu seyalemoyeng o sutha hanyane winka setshwantsho mala a motho a le kantle motho a hlokahalletse pela hae mona ha o momamedi o entse jwang
ko e meng ya merafo kwano lapeng Afrika Borwa. Lefatshe kaofela le bone setshwantsho sena. Lefatshe kaofela le bone. Monna ke enwa o rwetse katiba. Setopo ke sena malakiana. Ho etsahetseng. Hobaneng ho lokela hore ho be jwalo. A ntate ya ko re fe o ko re bolelle. Hore hobaneng lefatshe lena le o re adimileng lona. Hobaneng lefatshe lena le o re adimileng lona. O lokela hore re bone ntho tse ka reng tsena. Homo mamedi e mong le mong ya hlokahalletsweng ke kopa ho bapala pina ena ke habile lehodimong tseleng ha ke na bodutu. Nahana o bona ntatao a bolailwe jwalo. Nahana o bona ngwaneno a bolailwe jwalo, o bona mmao a bolailwe jwalo. Ho etsahetseng ka rona tjhaba se setso. Ho etsahetseng ka rona tjhaba se setso. Ho na le taba enngwe hape o ke tlang ho yona. Ke tla o fa yona metsotsong e 30 ka morao hora ya borobong. Ke kopa o tlo utlwe le yona hore na ke taba e makatsang jwang. Ke tla leka ho e beha ka tsela e itseng. Hoba ke a tseba hore bana ba rona ba mametse. Makgulong a Matala. Bekeng ena re bone mehlolo batho ba batsho. Re bone mehlolo batho ba batsho. Ho marangrang a rona bona ntho tseo bana ba rona ba di bonang. Mo mong ho hlahisitswe motho sebakeng sa bodulo. Mo ba re motho ona o kgakgatha motho wa mme. Oh ntate, oh morena. Ha o bo ntate ho etsahetse eng? Ho etsahetse eng? Ntho tseo re di bonang social media mo. Tseo re di bonang ka rona batho ba batsho. Rona batho ba batsho. Rona batho ba batsho. Ntho tseo re di bonang. Hai. Re tla tlameha ho itekola, re tla tlameha ho itjheba. Re tla tlameha ho itlhatlhoba rona ka borona. Ntho tseo re di bonang. Tseo bana ba rona ba di bonang. Tseo bana ba rona ba di bonang. Ha ke tsebe re jala peo e feng. Ha ke tsebe re jala peo e jwang. Ha ke tsebe re batla hore na ho be teng batho ba re hlomphang na. Ke mang motho ya tla hlompha motho a etsang motho e mong jwalo? Ke mang ya tla hlompha motho a etsang motho e mong jwalo? Ke mang ya tlang ho mo hlompha? Na ke nnete banna re bopilwe ka setshwantsho sa Modimo. Ebe ke nnete re bopilwe ka setshwantsho sa Modimo.
metsotso e 30 ka morao hora ya borobong ebile ke na e feta ya metsotso e 29 ho leba horeng ya 10. ya ra jala peo batho ba batsho a ra jala peo tšhaba se setso o ra jala peo tšhaba se setso ra jala ka social media o social media wa jala peo wa jala ho rona batho ba batsho ra jala peo e tla re hlola tsatsi le leng jalo ka se qadile o re hlola hona jwale e tla re hlola peo yena e tla re hlola peo yena e re jalang o social media batho ba batsho e tla re hlola one day ya ha re jaleng peo yena ha e jalwe peo yena tsatsi le leng tsatsi le leng tsatsi le leng tsatsi le leng nthwena e tla be e shebile ka ho wena o tsatsi le leng nthwena e tla be e shebane le wena tsatsi le leng e tla be e le ka lapeng la hao. ya re jala peo ho social media he bathong ha re tlameha ho jala peo mobung o motle bona social media e jala peo e jwang ka dikelo ena peo e jalwang ke social media e jala peo ena pelong tsa rona e jala peo ena kelellong tsa rona e jala peo ena mabokong a rona e jala peo ena maikutlong a rona he peo ya social media e mpe ke a o jwetsa. ke ne ke se mo ka jeno pelo ya ka e bohloko haholo ho bona ntho tseo bana ba rona ba di bona o se ke wa nahana hore moradi wa hao ha se bona setshwantsho seo o se ke wa nahana hore ngwana hao ha se bona setshwantsho seo o na le cell phone se fihlile ho yena setshwantsho seo ke utlwela maponesa bohloko haholo. Hona le taba engwe hape empa moya wa ka o no batlile hore o bapale sefela ke ne ke batlile hore ke bapale sefela mme sefela sena seo ke kopang ho se bapala ke sa hlenywe mhlaba mo a reng remember me ha ke qeta ho bapalla fela sena hona le tabanyane nyane fela eo ke lokelang hore le yona ko fe yona ka jeno nanong la Makgulong A Matala. Modimo a ko hopole tšhaba sena se setso a ko hopole bana ba tharientsho Jehova go ya ka moo maemo a leng ka teng tate wena ya ka letseng maru fatshe la hao le nkgamadi fatshe leo o re adimileng lona lenkga bokgopo fatshe leo o re adimileng lona wena Jehova ya ka letseng maru lenkga bokgopo bo tibileng bokgopo bo kekeng ba lekangwa theowa ntate Jehova ko theole Jesu a tle fatsheng lena le bodutu e hlahiswa ke sena se bitswang social media
peo e re bona mo ntate ya re tshosa. Ho se seng sa dikolo tsa private ka mane ka Kapa ka bo Kapa Botjhabela ke sekolo sa private ho kena bana ba rona moo ho bitilwe bana ba bararo banana ba le mong tse 10 years se me ha o shejwa ho batlisiswa dipito tsena tsa bana ba le mong tse 10 di entswe ke bana ba bang ba le mong tse lekanang le tsa bona tse 10 le motsolomong 12 13 bana ba rona Jesu theoha motswadi o na bua mona se le moyeng a re pelo ya ka e bohloko pelo ya ka e tabuhile ha ngwana ka ntlhalosetsa hore na ho no etsa la eng ka ke bana ba rona he re a ijala peo bana ba 10 years ha ba se ba tseba ho beta ha re beng bathong ka otloloha ha re beng ba ke Sesotho seo ke se buang bana ba le montseno ba se ba etsa bana ba banana ba le montse 10 ba etsa jwalo pito isa ngwana hao sekolong sa private ha fihla sekolong sa private ho na le bana ba bang ba jwalo ba pelo tsa bona di seng di nwele moya ona o bodileng eo re buang ka ona ka nako tsohle moya wa peto ngwana hao jwetsa se etsahetseng pelo ya hao e ba jwang ngwana hao qoqela hore na ho etsahala immo ho ba jwang ke dikolo ke bana ba rona ke bana mo ke hasetsa ngwana motho e motsho mona ke bua le motho e motsho mona motho motle e re ke tshele hobane hona le tabengwe hape ne ke batlile hore ke tle ke tshware ke ho yona ho bohloko ke ne ke sa rate hore le nnana o lena le be boima ha kanana empa ke ne ke batla hore ha re bua le wena re ke re itekoleng re ke re itshebeng re ke re iputseng dipotso hore na re ya kae nako nngwe motho ha o bua tjena ho na le ya tlang hore yeno o iketsa eka o betere yeno o iketsa eka o tseba haholo yeno nahana hore yena ke mang empa re tlamehile ho bua ka ntho tse ka reng tsena ntate moruti maine jwale ke khutlela tabeng ya rona ya beke e shweleng
ha ke tla tabeng ya rona ya beke shweleng moruti wa ka ke batla tabena re le yona re tsebe ho tla iqeta ke ne ke bala lengolo bekeng e shweleng mo teng ngwane swaneng a re ngolletse lengolo a theola meyogo a re bana ba ka ba hodiswa ke letsoho la monna e mong ha ke tswela pele he mo mamedi ka taba tsena o re ngwana bo rona moruti maine mmo le wena motaung tsela eo le ileng la bua le nna ka yona ke ile ka utlwa mme maikutlo aka a ile a tshidiseha empa hona le ntho eo ke ileng ka ipotsa yona kgafetsa mepotso e kileng ka ipotsa yona kore ke eng seo monnenwa a ileng a se bona ho yenwa wa ka yeo nna ke neng ke sa se bone ke ne ke ipotsa hore na monnenwa o bone eng ho mofumahadi enwa wa ka yeo nna ke sa kang ka e bona yeo nna ke sa kang ka elellwa ka pelenyana jwalo fela ya ba o monkile mmo le bana ba ka o ile a bona eng ke nnete dijo tsona ke ne ke sena le nako ya hore ke di reke ke ne ke itjella tjhelete ya ka empa ntho e mmakatsang dijo ne di dula di le teng ka tlung mosadi yona o na dula a pheha ha monate ebe tjhelete ya grocery e o na e nka kae ke dipotso tseo hona jwale ke ntseng ke ipotsa tsona le ha ke tshedisehile ntate moruti maine ke le hantle moyeng le mpeile ka moo le ileng la mpeha ka teng empa ke na le dipotso tseo ke ntseng ke ipotsa tsona le kajeno re hona jwale ke nke mabenke Lesedi FM ke molelo tsatsi le leng bana beso nkile ka fumana sehatsetsi sa ka se tletse dijo ka ipotsa hore na mosadi enwa tjhelete ya o tlatsa sehatsetsi dijo tse kana o enka kae moruti maine le wena ntate thuso motaung ke tshedisehile moyeng empa ke na le dipotso potso e nngwe eo kileng ka ipotsa yona ka mora hoba ke fumane hore o sankilwe ke monna enwa ya ba o khutla ditaba tsane tsa dihatsetsi tseneng di tlala dijo ke phehelwa ke ne ke sa hloke dijo nna o na mphehela ke ba ke ipotsa kere ebe e ne se yena motho yo ya neng a tlatsa grocery ya ka ebe motho yo e ne se nako a hlokomela motho enwa go ya ka mo wa mo hlokomelang ka teng mo le bana ba ka
empa hona le ntho e pelong ya ka hona jwale ke batla ho utlwa lentswe la mme wa ka ke hopotse lentswe la mme wa ka ke hopotse ka moo mme a neng a bua le nna ka teng e ka nka mabitleng ka kopa hore a bue le nna hape ke hopotse lentswe la hae ke batla utlwa lentswe la hae moruti Maine na ibe mme wa ka le yena hona le seo a neng a se bona kapa hona le seo a neng gore ha ke tsebe ke ipotsa dipotso hobane mme ka nako tsohle o na re o tla mo hopola tsatsi le leng mosadi enwa ngwanaka ke bua le wena o tla mo hopola ka tsatsi le leng la o le manganga o mamela lenaneo la Makgulong A Matala empa tsatsi le leng hona le ntho e tla o qobella hore le mamele lenaneo lena hobane ha ke tsebe hore na ngwanena wa motho o monketse eng ha ile mona o fofa o tlala hohle e ka ngaka empa o sengaka ntate thuso motaung e re ke botse potso ena na mosadi enwa ha ntloela o na sa nagana hore o ka etsala tsatsi le leng ke wine dipere ke wine jackpot o dipereng hobane hape ke motho ya ratang le o betjha dipere e bathong utlwang na mosadi ona ona sa nagana hore tsatsi le leng o ka etsahala fela a utlwa hore ke se ke hapile jackpot o dipereng o ka etsala utlwe se ke hapile jackpot le mona dilotong na ne sa fihle ntho ha ntloela a tsama a ntsia ke le jwalo a nka bana baka bathong hobane mme wa ka ne a re ho nna ngwanaka o hloleile man o hloleile ngwanaka o hloleile empa tsatsi le leng hona le ntho e tlang ho sututsa le ho qobella hore nke dikeletso a re tsatsi le leng ntate moruti Maine ke kopa lentswe la mme wa ka ke a le kopa hantle ho di mahlona kwa ke ora le shome ke na kwa ro jale ke late moruti lefu Maine me jwale ke lokela hore ke thewe le lona lengolo lena ngwaneso ke utlwile le moruti Maine o utlwile hanka boela hape ka utlwa lentswe la mme hobane mme ana re ho nna ke hlolehile ho tlile jwang a re ho nna ke hlolehile ya ba ke hlolehile le ka tjeno ha ona ntho e nka e etsang potso e nngwe e ke neng ke ipotsa yona le hona jwale ke ntse ke ipotsa hore na kelellong ya moratuwa wena yena enwa wa ka ya sengaile o ne o sa fihle hore ka tsatsi le leng le nna nka khona hore e mong wa bana ba ka a be le koloina na o no sa fihle na hobane dintho di ka fetoha motho wa wina ngotse jwalo mona hoba hona le batho ba bangata ba winang ditjhelete lefatsheng mona na o no sa fihle na hey momamedi a ke tsebe re a nka jwale le moruti Maine hore na ntate Maine o teng mosadi a emelang hore ke hape jackpot ha ke sa hape ho etsahala jwang na o teng mosadi ya tla emela hore nka hapa ho itseng mataiseng
ha ke sa hape kapa dikareteng ho tla etsahala jwang Mofokeng e motle ena ke nako ya hao Kgotso moruti Maine Moruti Maine o batla o le fatsenyana ka mono Kgotso Ntate Motau ke hona ku utlwang jwale kakata Ntate Motau ya hey re abadile mangolo empa lena haeba o ka hopola jwalo ka motho hlopheng tsane tse tlase haholo re kile ra bala ka seswaswi se seholo Tumo ke mo hopola haholo haeba o hopola tumo seswaswi se seholo o ile o nyoloha ka hara Makgulong bekeng e fetileng monna enwa o na le mohabadi Ntate moruti Maine a ko shebe hape hore na ntho tsa o di emisitse hantle mo phoka Ntate Motau wa utlwahala he jwale ke a tshepa ke dutse hantle ha re kaka Ntate Motau bekeng ena o sa nyoloha sa le ka tsela e nngwe hai ke abadile mangolo Oh yes le ha tloha kwana Ntate Motau ke ne ke utlwisisa jwalo ka Moruti Maine e re ke bele hape ku lokise tshwara hanyane o lokise ho hommo ya tshepa jwale ko tlolokile Tswela pele moruti Ntate Motau monna enwa wa bo rona re lile le yena bekeng e shweleng jwale ha sa nyoloha bekeng ena o na le dipotso moruti wa monna a na le dipotso ke ena o re ke ne ke makala hope ha tsetsi sena se nka dijo ka mosadi yo tjhelete o e nka kae ya tse ding tsa di buang hore ke ne ke phehela moruti wa ebe ne le tjhelete ya mang ke dipotso tsa haetse hore ebe motho yo ya mo nkileng ihlile o ile a nsebeletsa ka kubong jalo ka Krostina Maine ebe motho yo nako e kaofela o na ntsa a etsa taba tse tjena Ntate Motau ke monna ya reng ke batla thuso hallelujah jwale o sa lo re mosadi o hansia ebe ona sa hopola ka tseleng o re ke tla tshwara dipere o tshojwa a go utlwa tumo Ntate Motau o tla seswa switsetse ho o re mosadi yo una sa nahane re nka tshwara loto ai ke mosadi a tla emelana le di-theory monna a ka nna tshwara dipere moruti wa ka mmena ha re batla monna a tshwere dipere moruti wa ka ha re batla monna a tshwere loto moruti wa ka o re ke batla monna ya ka mphang yena kakata ke batla monna ya ka tsholang pelo ya hae hodima ka bua Maine
ntate Motaung re ke batla monna enka ka utlwang pelo ya hae otlhe. Oh yes. Monna ya leng hole le nna mme yena o phetse hampe ha nke ke mmuelle ntate Motaung ke a mmuella jalo ka agente ya hae phetse hampe mosadi enwa. Oh yes. a bua a khotsa a etsa dintwalla ntate Motaung a fokola mmeleng ke monna enwa. Hallelujah. Jale ha nyoloha sa bolela hore o na sanahane empa ntate Motaung ha so e tshware le hona jwale. Hey, ntate Moruti. Dipere ha foka di tshwara. Oh, ntate Moruti. Ntate Motaung ke kopa ke re shebe monna eno hantle. Oh yes, sir. Mme re shebe kwana ha ntse a dula le mofumahadi. Oh, Ona a mmona jwang. ah, Nako ena kaofela o na bona ntho ya ka bapalang ka yona. ebo Moruti. O na bona bolo ya ka e rahang a etsang a e ratang. Moruti. Ya ka e pudukanyang a e latlhela ka hara seretse. Moruti monna o tla tshwara tsatsi le leng dipere hle. Ntate Motaung ke a utlwa taba ya dipere. O re tsatsi le leng o tla ba lehlohonolo le yena go be teng ntho letsong la hae hle. Ntate Motaung o shebile ntho tse tshwarehang mme o na batla lerato. Moruti. Na mo kgotsofalletse a le jwalo. Jalo o thinya moyeng o sa bua ka dipere. Ai Moruti. O na sanahane hore ke tla tshwara dipere. O tshotwa. O tlo ntho tsa di buang. Moruti ke lerato bo. Ntate Motaung ke re ke re mo shebe mofumadi a ntse le teng o na mmona jwang. Ya pele o na bona ntho a ka bapalang ka yona. O na le momamedi ya ka kenang official page ya rona a re nna wa ha ka bona ntho a ka bapalang ka yona. Ao batho. O na le ya ka kenang a re monna yeo kileng ka mo fa pelo ya ka ha tshwanetse a hlokomele o bapala ka yona. Kakata. Ya ka bapalang ka yona o bona ntho ya ka etsang ntho a e rata. Ntate Motaung ke kgathetse ke banna ba bapalang ka basadi ba bona. Ha ba blame batho ha ba qeta ba blame boloi. Ha ona motho a o loileng ha ona sekgetho wena o sekgetho ka bowena. Maine. Ya motho wa itoya ha qeta a bolelle hore o lo wena o itoile e re ko bolelle nnete o stout. Maine. O tshwanetse o hlokomele mosadi o bapala ka eng. O bona o bapala ka ena. Ntate Motaung bana ba teng o na ntho tse ne ke batla o di bua. Ema hanyane re a mabenkeleng. Ema. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Ntate Maine o etsang jwale o etsang maile palama mofokeng re tla kopana metsotsong e 20 ka morao ra 10 ha re ya mabenkeleng kakata palama phuka e re potlake hape re shebe mona le rametšhini wa ka gore na mofokeng jwale o nyametse kae ai o na sa bela o na sa tšhesa maine ho ha o na sa tshwarwa ka difatuku o mametse lenaneo la Makgulong A Matala ke a utlwa jwale Moruti kakata ntshwarele le nna dikonopo di ile tsa bapala ka nna moya ha o ntsokotsa askisi maine Ntate Motaung ke bona ba mamedi ba ntse ba kena hore ba kena ha bohloko a bapala ka nna kutla hore o kgathetse ke papadi e re e etsang Ntate Motaung re ke ra bapala ka bana ba batho tjena ya ba re louwe motho ntse bolela hore ntse sa le tloa khale kakata a o lowa ke batla ho ibua lenaneo la Makgulong wa lowa wena o thibane ditsebe ebo Moruti Maine bua hantle bua le motho wa Ntate Motaung ke bua le monna mona haleluya a ke bua le moshanyana ke bua le monna ya batlang ha o bua le yena o tiise ka hanong haleluya
Hona ke uthibana ditsebe. Ntate Motaung ya bobedi ke ena. Bua mo Mara ye qalang ye. bua moruti. Utlwa mme mongare. O ja no ka kena phapusing ya rona ka kwana ka parlamente. Moruti. Jalo tlo ke kgodiswa jwang ka dipole. Ach. Suwa dintho tse bohloko. Oh, Sonke ken ka di bua sele moyeng Ntate Motaung hona le mme hona jwale boitshepo ba hae bo thunteditswe ke monna ya morata la bobedi ke ena monna ena nako ena kaofela o ntse a bona meutlwa e seng palesa hey. a shebile mmeno o bona palesa Kaka. bona meutlwa ha bone palesa ke a tshepa ntso mphumana hantle Ntate Motaung ke hopola tsatsi le leng tlo bona hona le banna ba jwang Bua moruti maine. mofumahadi mo dumelletse ra ka nna ya fupa mothamahadi ha fitla tlung eo mo ho pjatlang dipitsa tse kgolo motho a ntseng a mo thusa o bona hona le ntho a ntsa e ntsha pokothong ya hempe a ntsa nyakurela a e busetse e ba o bolella ya sebetsang tameneng gore a ko nneletse hape bona bo matla o tshele le majwenyana ka hare khabareng a huli pokothong ya hae ya shebi motho yena yaba o sabana le kgwao motho yo ntsa sheba Hey man. ha mmotsa hore ke ntho ntso e sheba Hallelujah. hore ke shebile senepe sena sa mofumahadi wa ka ha ke qala ke mmona le motle ke tla ya hae Maine. utlwa na hore Ntate Motaung O tjho jwalo. hore ha nka mmona senepe mo a ba motle Ke ya hae. ke tla ya hae Tswela pele moruti. jalo ho bolela hore o bona mofumahadi wa ya se motle mme pono ya hae tshwanetse e lokiswa ke tai ya mmona ya le motle ya bobedi ke ena Ntate Motaung tlitse ya pele ke ntho ba bapalang ka yona ya bobedi ra bona meutlwa e seng palesa O bona meutlwa e seng palesa. e re tshwara ya boraro o bona khatampi yo tshelwang ditshila ho yona Maine. e seng sediba se ka kgodisang pelo ya hae ke re o bona khatampi ya ka tshelang dithole le ditshila ho yona ngwanena wa batho o sanituwe ka bontate ba strateng se ngwanena wa batho o sanituwe ka mokganni wa tekesi Maine. ngwanena wa batho o nituwe ka bontate ba sebetsang le bona Hallelujah. Ntate Motaung mmena o phele ha bohloko ha tshwanela le ho dumedisa batho ba bontate fela sa mashesha ha dumedisa batho ba bomme ho hlale ha ka ya morao Ntate Motaung o ke ha nepahala O ke ha nepahala. jwale monnena o na le sediba seo a tshwanetseng a nwe metsuso Hallelujah. monna ena o lahlehetswe ke diprofobia ya kgaolo ya bohlano Prophobia 5. Ntate Motaung re qala temaneng ya 15 monna ena Prophobia 5. chapter 5 Ntate Motaung re qala temaneng ya 15 Chapter 5 Maria atimaning ia a 15. Ntate Motaung ha re qala bua ka yona temana ena O nwe metsi a sekoti seo o se tjhikileng. enwa metsi ya sekoti seo se tjhikile mena sale a yena Metsi a phalla meeding ya sediba seo e leng sa hao. ao Ntate Motaung monna ena o nyetswe mosadi ena a re ke batla diba sena seo metsi ya sona a phalla meeding Kakata. jale hayo monna ena o bona mosadi ena le khatampi e se sediba Bua. e ba bebele se bua mantswe yana here sona diba seo e be le ruo la ha o nnotse ke temana ya 17 Me a ke atimaning ya 17. E be le ruo la hao o nnotse
o seke wa di kopanela le ba bang. Yo, Hey, ntate Motau. bua maine, tsamaya ntate. Mohlomong monna no haeso ke nkile phafa hodima hae. Empa o batla samphe khotso. Hey. O batla samphe khotso o na le dinthwana ntwa. Tsengata moruti. Jwale le ntsola modimo le re ha ebe le ruo la ha o nnotsi. Ebe o ske wa se kopanela le baba. Hallelujah. Me na nakwena kaofela e ntse le mme a phodileng. O shapua tjena o ntsa phodile. Oh yes. Roa kwa tjena o ntsa thong. Oh yes. O ya tsiwa dintho tse bohloko ha bu. Oh yes. Mme yena ntate Motau o ntsa le ka tlung. Bua moruti. Jwale a utlwa hore ho thata. Mme yena ha tloa fela batho ba modimo a ka ba lahlehetswe ke kelello ya hae. Mme yena ha tsama fela ntate Motau o tswile ka moo e se le fela moya o setse nama le yona o e bona e sohlokeile. Hai. Ntate Motau jwale meno ha ya ka ntle a ke batlo kena ya dinama. Oh. Yena dinama tseo a reng sale a di hlehletsa ha tsebe mosadi o nang ka tjhelete ka. Aya re sala di hlehletsa ebile a phelwa ha monate. Ntate Motau a go utlo ja ha monate mofumahadi mo hlokometse. Empa yena ha tshwanetse a etse hantle o etsa hamme. Hallelujah. Ke monna o fenya sebetsang. Hallelujah. Tla re ha kena Ntate Motau a hlehletse dinama tsa sa tsebeng di tswa ka. Hey. O te monna ya kelello e phethahetseng. O polatsa tsile leng ke shebile nako mo e leng teng. Moruti wa ka. Monna ye monyana sa hlokomele mosadi wa hae. Ha etsahala tsatsi le leng ba etse pheisano mosebetsi. Bua moruti. A bolella mosebetsi mmore mosadi wa ka o a pheha. Yo. Ha re ke re etse pheisano tla le skaftini. Le nna ke tla le sona ka letsatsi le hlahlamang. Hallelujah. A tla le sona mosebetsi mo ba ja skaftini sa hae a paka re mosadi wa pheha. Oh yes. Yale ya ba yana tshwanetseng a tle le sona. Skaftini a sena letho ha fitla. Ema hona teng mo moruti maine re tloya mabenkeleng a wena mo mamedi o ske wa sutha o tlo utlwa taba ena. Le Sedi FM ke moleng. Moruti maine jwale o kaya. Ntate maine. Ntate Motau Ke a utlwa jwale o ka kakata. re ha ba o phethela nana o lena. Ya moruti wa. Jwale monna e le tshini ha sena letho. Hey. Motswalle wa hae mosebetsi more monna o sa jwa. Hey, eke. A re ho yena o suhile ha bana le nthonyana ka baka la timatima. Mme o na hlile itse o tlo fina lengole fela ha ona ha re tswa tshebetsong re khalo lapeng re lo phomosetswa o tlo utlo re wa haka wa pheha O wa di hata. ya wa di hata wa haka Ya moruti. ha ba jwalo Ntate Motau empa ka ha ne le Maria la metsotso e 30 ka morao hora ya botshelela thapama kapa mantsibu Moruti wa. o sone le fifi ha fitla lapeng matlo a mang a kgantsitswe a bonisitswe ya ha ile fifi Ao banna. ha kokota hweletsa mme mohatsaka a go tlomphulela Ya hle. Ntate Motau yeo mme ana le ka moo ke ya tshwarang thipa ka bohaleng a re ho yena a ke go na le senotlolo sa hao Ya maine. mme ana le ka tlung O na le notlolo sa hao. a go na le notlolo sa hao Ntate Motau monna enwa a ema mme na mo etsetsa mohau a mmulela Ya hle.
ha mmulela ho lefifi ore o mena ha wa bone saking utlwa karabo ere ei o tloaneng o mpha ya motlakase ho tloaneng o mpha tjhelete ya motlakase ja botsa mosebetsi mmoho mosebetsi mmoho ke enwa mosebetsi mmoho ke ena jane ha tsebe a ka etsang ka nnete ntate Motaung a etse mawala motlakase wa 20 diranta a bonesa dipitse a qetela ya moruti wa a fitla dipitse o fana setjhabo se le siyo ho ikinyana ya papa utlwana o se monna eno ya moruti monna ke lebetso o bolella hore ka laba ga go tjena re itima dijo ke kopa re mperetse ka jone ha ka mona ke lebetse ho ha moshana ha o ntate Motaung ba dula bana le maqiti ka nako tsohle ba dula bana le tsela tsa bona bontate ba bang fela bana le ke tsao araba bana le mokgwa wa ho araba ka dinako tsohle ka tamaine qetellong ntate Motaung ke shebile nako me leng hona teng re a leboha Dora Manwedi re a bona o dutse le rona re a leboha Maitse Jabu re a leboha oh yes morena Khotso o etsa hantle amen ntate Motaung qetellong monna enwa ei ore e ka reng ka bina pina ya Shirley Caesar I remember mama o tsho jwalo monna enwa o tsho jwalo monna enwa ore ke batla lentswe la mme wa ka hanka ka mo ha mai ha ka bua hape le ka tle monna ke mo hopola bua re ho nna ei o tla mo hopola tsatsi le le ntate Motaung ore I remember mama o ile a bua re ngwana ka ska etsa tjena banna ore hanka ka mo oh yes ka bua hape oh yes ha ke manye o le nano lena le mo fitlelang bua maine o tla mantswe a mme wa hao ha bua le wena bona khapha tsa motswadi wa hao ha lla bakeng sa hao oh yes re pele a tloa fatshe lena o yetse ho nepahetseng o ska bua mantswe a tshwana le ya monna eno remember mama o re ke batla ho utlwa lentswe la mme wa ka hao ai maine ntate Motaung o tla ya le bitleng a kokote le bitla soka a bue le lona empa o tla ba phomotse mosadi wa modimo a iketlile amen ntate Motaung pele re ya mabitleng pele re lolla re re mme bua hape oh yes ke me ke bua le yena moneso a ko be le nnete o seng hona a ko bue le rona bua nnete hore moruti Maine I remember mama o janeng kile ka mutlo o janeng kile ka etsa ka ditaelo tsa ai ma bophelo ba ka bo ka be bo semona I remember mama ke me re bua le yena ke na le nanong la Makgulong hona jwale ke na official page sure o tlo rapela le wena sure tate Motaung ke le ka o shaba ka leihlo amen na moya hore na ke me re bua le yena empa di tsebeng ko utlwa lentswe le re I remember mama o na le te empa ka jeno lena e ka re nka ya mabitleng ka mo hweletsa ka re bua le nna ke tla mamela kgetlong lena ke tla etsa ka moo buang kgetlong lena ntate Motaung pele dintho di senyeha pele re fihlella boemo bo re se ke ra kgona ho lokisa dintho pele re fihla ho I remember mama re mpe re eme hantle ke rapela le ntate mo le mo ho na le a sa kena lenyalo e re o thusa ona jwale etsa hantle ho molekane wa hao mo rapelle moruti wa molekane wa ntate ka lebitso la morena Jesu re rapella monna ye mo le mo ntate ye mo le mo re thuse hore dipelo tsa rona di kgomarele
balekane ba rona re rapela hona jwale mo re ileng ra ba etsa hampe a re ke re qalo ba etsa hantle ke rapela ka lebitso la morena Jesu Kriste amen moruti maine ke Ntate lebohile Matau, a re fe modimo sebaka etsa mosebetsi amen and amen mo mamedi mo tla o tla rinela matso metsing hona le mowa to tsa rona ne di batla o risa kwana le kwana fela moshanetsi wa technique o na le teng kwano hore thusa modimo o etsang re tadile nana o lena le boima haholo ka ketso tse etsahalang kwano lapeng Afrika Borwa re tlameile hore re bue ka tsona ha re ke ra bua ka tsona le mohlang re sendre robetse le bo moramaine modimo o tla re botsa tsatsile re tla robala ha re no phela ka o sa feleng mamothaka ke le bohle le wena bobo ke o bona tsatsing lena o teng ke le bo menahane le wena Liza ke o bona ka jeno o teng ka rana no la Makgulong A Matala ibile nana o le boima haholo le matla haholo ntate wa ka tsa mo bana diprofobia 5 verse 15 motho motlene le lengolo le ngotsweng o tla bekeng e shwele ne re le kwala ka jeno moruti maino le kwetse ka bokhabane bona ba haetsale khotso bekeng e tlang re tla ke re buile hape le mehala e re ke fe moruti sebaka ra kene tshebetsong ya ka jeno